Assalamualaikum dunsanak, baa kaba? Lai elok, lai sehat? Alhamdulillah yo. Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, dunsanak sadonyo, basuo lagi di channel ambo, dan kini ambo sadang barada di Nagari Andaleh, Kecamatan Batipuah. Di lokasinya ini masih dekat dengan kampuang ambo di Batipuah Baruah sanak yo. Sekarang ini adalah salah satu rangkaian dari Satu Nagari Satu Event, Festival Budaya Tanah Datar. Nah, ini bertema sekarang itu judul Andaleh Bungo Expo. Jadi sanak, untuk lebih lanjutnya ikuti terus video ambo sanak yo. Kopi. Mana suara pengen? Kami mananti bagadang hati. Endah carano alang kapalang, talatak di tangah-tangah, dilingka urang rato. Nyato taunjuak bakeh dapek, batin kapado kito basamo. Carano banamo carano basa, nan baukia bapucuak ratuang, nan batatah bamego-mego, panuah barisi palangkapan. Tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karakok di halaman. Cabiak siriah, gatoklah pinang, ambiak rokok paminang tangan.